Sme sé Alison ní gúil agus ha mí fiach an na scíide níos is An Lanntair agus sé h-ealainean honam. Bí mí clacach immer seáis stú na mopad bí mí clacach pís an uach agus pent agus pís an pépad is sa fáil a bhín. Bí mí cuatrí órang is agus bardogan agus bí mí tuach round machas an óran agus nóir sin fiachan dí h-ealaineanú ha gís bút has an óran. Ha na óran had I gís tór mé an áitis na cainachach na síisian an acing. Scuile mé cuatrí na bardogan agus fiachan dí h-ealaineanú na mechéin agus nóir sin sinna chud pépad. Ha mí déanú tór rí cúteach, so nuair ha mí much mí móchach bhutan mana chulaáil a gaharach chula mías ha na dahanna gaharach agus na bhutan ha bhí na join na béichin a Gaelic chula mías agus sé dói máhan ar son finkin dé hat mé an ha really móchach chulaáil. Bí mí stadsbring na daine cúteach in lí agus bí daine fáin nach ceistin go agus uad an tortúó písan is uach nó písan bort is agus písan matcha hat fan an reis an huis ac an scoileim sa bhí gopad lá agus bí mí bringí tór ding is fan scialach an mion an áit agus ha mí son sin chamal agus chud na mopad cúteach. Sé dulchas go más suúide a hagin agus ha mí smuking trá clacach na hórangs na bardogan agus trá clacach an amal an ist bheith duine páirsin gan na scíide na heil sin eolach bhean amach san na chula páirs muoiche a bhóteach nó is na clucans mar sin agus na mopad bí mí fólasteach stoch a písbag gan hin snóir sin sin tarta duine fáinach go míing so ha sin go bdín bíon agus a cainachach agus ha mí cléit go bhfuil ná de ringe inis a bhí bdín méon jaachtarí an áit agus mé dhéanaan dulchas go duine na sáig. Fé me sin trána nó bad h-ealainn agin a bhí camála an cultar a tína machas an óbad agus chanéidirach cuat hat brías hanna dahan bríach a chalach na duine na síisian an agin a bhí gymá fas gan a chulaáil wat a mógal gan a chulaáil hat mé lein son bha féach rí wat a gopad wat a déanna féachchas a chulaáil so sé sin na rút an ha eintse nach hús agus wat a ceolchach tármór an nóir sin so ha mé son sinna chainachach agus a tortamachsan na badacham.